Hubo una vez una mujer llamada Isabela. Vivía en un pequeño pueblo donde el sol quemaba la tierra hasta volverla polvo. Su casa estaba en los límites del desierto, donde los vientos eran más duros y el agua más escasa. Los días eran largos y los amaneceres traían un silencio que pesaba sobre las almas cansadas. Isabela había llegado allí con su marido, Tomás, un hombre de temperamento inquieto. Durante los primeros años, compartieron sueños que se marchitaron con el tiempo. Cuando la pobreza empezó a mostrarse en cada esquina de su casa, Tomás comenzó a perder la esperanza. Los campos ya no daban frutos, el pozo se secó y el aire parecía contener solo polvo y desilusión. Un día, sin una palabra, Tomás se marchó. Dijo que buscaría trabajo en otra tierra, pero nunca regresó. El pueblo murmuraba y las mujeres decían que lo habían visto con otra, en tierras más fértiles. Isabela no lloró. Simplemente miró el jardín seco detrás de su casa y sintió que algo en ella también se había quebrado. Pasaron los meses. El calor se volvió un enemigo constante y la soledad comenzó a ser su única compañía. Pero dentro de esa soledad creció una idea silenciosa, un impulso sin nombre. Una mañana, antes del amanecer, Isabela se levantó y salió al jardín. Tomó una pala vieja oxidada y comenzó a cavar. La tierra estaba dura como piedra, pero no se detuvo. Cavó hasta que sus manos sangraron. Durante semanas nadie entendía lo que hacía. Los vecinos la miraban desde lejos, algunos con pena, otros con burla. Pero Isabela seguía. Cada día llevaba una jarra pequeña de agua, la poca que quedaba del pozo, y la vertía sobre la tierra. Lo hacía sin saber por qué. Quizás porque necesitaba creer que algo podía volver a nacer. El sol castigaba sin piedad. La piel de Isabela se volvió áspera, sus ropas se desgarraron y su cuerpo se hizo delgado como una sombra. Pero en sus ojos había una luz nueva, un fuego que no se veía en las casas del pueblo. Una noche de luna llena, el viento cambió de dirección. El aire, que siempre traía polvo, trajo olor a lluvia. Isabela se levantó y salió al jardín. Levantó su rostro al cielo y esperó. Al principio fue una gota, luego otra. En pocos minutos, el cielo se abrió y el agua cayó sobre la tierra seca como si el desierto entero suspirara. Ella sonrió por primera vez en mucho tiempo, no porque creyera que el jardín florecería de inmediato, sino porque había sentido que su esfuerzo no había sido en vano. La lluvia le pareció una promesa, una respuesta que el cielo había tardado en dar. Pasaron los días y de la tierra empezaron a surgir pequeñas sombras verdes. Primero fueron tímidas, casi invisibles, luego más firmes. Brotes que parecían querer tocar el sol. Isabela los cuidó con paciencia. Les hablaba en silencio, les daba lo poco que tenía, y el jardín comenzó a cambiar. La tierra se volvió más blanda, los colores regresaron poco a poco, y las aves que hacía años no se veían comenzaron a llegar. La gente del pueblo empezó a pasar frente a su casa más seguido. Algunos se detenían, otros fingían no mirar. Nadie entendía cómo aquella mujer, sola y sin nada, había logrado devolverle la vida a un pedazo muerto del mundo. Pero Isabela no buscaba explicaciones. En cada amanecer se arrodillaba en el suelo húmedo y sus manos tocaban las hojas como quien toca el rostro de un hijo recién nacido. El tiempo pasaba y con los años el jardín se convirtió en un oasis. Había flores, árboles y un pequeño estanque donde el agua reflejaba la luz como un espejo. El jardín era su testamento, era su respuesta al abandono, al dolor, al olvido. No era solo un pedazo de tierra fértil, era la prueba de que incluso en el lugar más árido puede florecer la fe. El tiempo pasó con la lentitud de los inviernos largos. Los años, uno tras otro, fueron tallando nuevas formas sobre el rostro de Isabela. Sus cabellos se tornaron blancos, pero su mirada seguía limpia, tranquila, como el agua del estanque que había crecido en el corazón de su jardín. El pueblo cambió con los años. Nuevas casas se levantaron, nuevas familias llegaron,
y pocos recordaban ya el nombre del hombre que la había abandonado. Pero el jardín seguía allí como una historia viva. Los viajeros se detenían para verlo. Los niños jugaban junto al estanque y las mujeres decían que aquel rincón era sagrado, pues lo había hecho florecer una sola alma sin ayuda de nadie. Lejos de allí, en un pueblo polvoriento, vivía un hombre cansado. Su cabello se había vuelto gris y sus manos temblaban al sostener las herramientas del trabajo. Era Tomás. Había envejecido en tierras ajenas, buscando fortuna y hallando solo remordimiento. Ningún campo le dio frutos, ninguna casa le ofreció descanso. Todo lo que había tocado se había marchitado. Una noche, mientras dormía bajo un techo prestado, soñó con un jardín. Soñó con el mismo trozo de tierra donde una vez vivió con Isabela, pero en su sueño aquella tierra no era seca ni estéril. Era verde, viva, llena de luz. Despertó sobresaltado, con el corazón agitado y la garganta seca. Esa noche comprendió que debía volver. Tomás caminó durante días. Cruzó caminos que antes había recorrido con orgullo y ahora lo veían pasar con pena. Llegó al pueblo al amanecer. El sol nacía lento y el aire tenía un aroma que no recordaba, el aroma de la vida. Al llegar frente a la vieja casa, se detuvo. Esperaba encontrar ruinas, silencio, olvido, pero lo que vio lo dejó inmóvil. Frente a él se extendía un jardín inmenso, árboles frondosos, flores de todos los colores, caminos de piedra, agua corriendo por canales pequeños y pájaros cantando sobre las ramas. El mismo suelo que había dejado muerto ahora respiraba. Era un paraíso nacido del dolor. Tomás sintió que las rodillas le temblaban. Avanzó lentamente mirando cada rincón. Reconoció los restos del viejo pozo, ahora cubiertos de hiedra. Reconoció el muro donde un día apoyó su herramienta, ahora cubierto de flores blancas. Todo lo que fue pobreza ahora era belleza. Y en medio del jardín, bajo un árbol grande, vio a Isabela, sentada, con las manos sobre la tierra, cuidando los brotes nuevos. Su cabello era completamente blanco, su rostro lleno de arrugas, pero había en ella una calma que nunca tuvo antes. Tomás se quedó en silencio largo rato. No se atrevió a acercarse. No sabía si ella lo reconocería, ni si su voz aún merecía ser escuchada. Pero algo dentro de él se quebró. El peso de los años, de la culpa, de las decisiones mal tomadas, cayó sobre su pecho como una piedra. Se cubrió el rostro con las manos y lloró. Lloró por el tiempo perdido, por el amor que había dejado morir, por la fe que no tuvo. Lloró como un hombre que descubre demasiado tarde lo que realmente tenía valor. Isabela levantó la vista, lo miró a lo lejos, y aunque el viento no llevó palabras, el silencio habló por los dos. No hubo reproche en su mirada, solo compasión. Y en ese instante, Tomás entendió que el jardín no era solo un milagro de la tierra, sino del perdón. Ella no había cultivado flores, sino esperanza. No había regado semillas, sino paciencia. Había hecho florecer lo que él había destruido, la confianza en lo invisible. Tomás se quedó allí largo tiempo, observando, respirando aquel aire nuevo. Luego, sin decir nada, se marchó. Nadie supo a dónde fue. Algunos dicen que murió en el camino. Otros que se quedó en una colina cercana, mirando cada amanecer hacia el jardín de Isabela. Años después, cuando ella también partió, el jardín siguió creciendo. Nadie lo tocó, pero las flores nunca dejaron de brotar. Los aldeanos decían que el suelo guardaba su espíritu y que cada pétalo era una oración sin palabras. El jardín se volvió una leyenda, no de amor perdido, sino de fe que no muere. Y quien pasaba por allí, al mirar aquel paraíso en medio de la nada, comprendía el secreto que Isabela había dejado en silencio, que quien no se rinde, aunque todo esté seco y muerto, puede hacer florecer incluso la eternidad. Los años siguieron caminando con paso lento, dejando su huella sobre todo lo que una vez fue joven. El pueblo creció alrededor del jardín, pero nadie se atrevió a tocarlo. Se decía que las raíces de aquel lugar
estaban unidas a algo más profundo que la tierra, algo que los ojos no podían ver. Las flores que Isabela plantó nunca se marchitaban del todo. Cuando una moría, otra nacía en su lugar, como si el ciclo de la vida se hubiera detenido allí, girando sobre sí mismo en una calma eterna. Los aldeanos iban cada mañana y dejaban semillas nuevas, no por obligación, sino por respeto. Decían que mientras el jardín viviera, también viviría la esperanza del pueblo. Los ancianos contaban la historia a los niños junto al fuego. Decían que una mujer sola había hecho brotar la vida donde solo había muerte. Decían que lo hizo sin pedir nada, sin buscar reconocimiento, sin necesitar testigos. Que lo hizo simplemente porque creía. Con el paso del tiempo, el nombre de Isabela se volvió una leyenda. Algunos la llamaban la guardiana del desierto. Otros decían que era un alma que había hecho un pacto con el cielo. Pero el narrador, que observaba desde el tiempo, donde las palabras se vuelven memoria, sabía la verdad. No hubo pacto ni milagro sobrenatural. Solo una mujer que no renunció al amor, aunque lo perdiera todo. Una mañana, muchos años después de su muerte, un viajero llegó al pueblo. Venía de tierras lejanas, cansado y cubierto de polvo. Preguntó por un lugar donde descansar y alguien le habló del jardín. Cuando lo vio, se detuvo maravillado. Dijo que jamás había visto algo igual, ni siquiera en los lugares donde la lluvia era abundante. El viajero se sentó bajo un árbol y cerró los ojos. Escuchó el sonido del agua, el canto de los pájaros, el murmullo de las hojas. En ese instante, sintió una paz tan profunda que olvidó de dónde venía. Entonces comprendió algo. Aquel jardín no era solo un lugar. Era una enseñanza escrita con raíces, flores y viento. El viajero permaneció allí varios días. Cuando se marchó, llevó consigo una pequeña flor seca, y en su viaje contaba a todos la historia de la mujer que había hecho florecer la nada. Decía que lo importante no era el jardín, sino la transformación del alma que lo creó. Con los siglos, la historia cruzó montañas y mares. Cambiaron los nombres, cambiaron las lenguas, pero el mensaje siguió siendo el mismo, que todo lo que el corazón riega con fe termina dando fruto. Aunque el mundo diga que es imposible, los sabios repetían la historia en templos, los poetas la cantaban en versos, los humildes la contaban en susurros al caer la tarde. Y así, sin ruido, el legado de Isabela se volvió eterno, porque no fue el jardín quien cambió la tierra. Fue ella quien cambió primero. Su dolor se volvió paciencia. Su abandono se volvió fuerza. Su silencio se volvió oración. Y cuando el alma floreció, el mundo siguió su ejemplo. El narrador, que había visto pasar generaciones enteras, sabía que pocos entenderían el secreto. Pero los que lo hicieran descubrirían que la vida siempre guarda un equilibrio invisible. Quien siembra amor, aunque lo siembre en la nada, un día cosecha belleza. Quien riega con esperanza, aunque el sol queme y el cielo calle, un día verá brotar la vida. El jardín de Isabela siguió respirando, siglo tras siglo. Nadie supo cuándo murió la última flor, porque nadie la vio morir. Los hombres decían que, cuando el viento soplaba sobre aquel lugar, se oía un suspiro leve, como el de una mujer en paz, y los que lo escuchaban comprendían, sin palabras, lo que la historia había querido enseñar desde el principio, que el amor verdadero no necesita testigos, que la fe no requiere recompensas, y que hasta el jardín más seco puede volverse eterno si alguien, aunque sea una sola persona, decide no rendirse.